Hi, my country people, oh, e don happen, oh. Hey, hey, finally, Judith Austin don finally drag Mercy Johnson Okoye into this very matter, oh, my people. Make una come hear the full gist, oh, make una come see the reason why Judith Austin decided to add this our beautiful Nollywood actress, Mercy Johnson, put for this her wahala wey full everywhere brekete. So, my people, before we all go dive in into today matter, make I first throw away my ogbonge salute give all of una first. Hello, my correct, correct people. Welcome back again to my page. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and your locations. If today is your first time you are coming across Lizzie Gist TV blog, you are highly welcome. Thank you all so much for your love and support. If you haven't liked and shared this video, do well to like and share this video. Follow us on this page for more entertainment news. My country people, no be small thing o, I don come again o. Hey, hey, my people, make una come hear tori. Tori don jam tori for internet concerning this Judith Austin and Yul Edochie. My people, this time around though, Judith Austin don add our popular Nollywood actress Mercy Johnson into this matter fully o. Hey, hey. Make una come see where this Judith Austin, when she come talk say na so Mercy Johnson and her voice, na so two of them, na so they look alike. Na so if people dey watch Mercy Johnson movies, na so dem dey feel say na Judith Austin movies na dem dey watch. If people dey watch her own movies, dem dey feel say na Mercy Johnson movie na dem dey watch. Hey, my people, no be small thing. Na there a lot of people come dey drag her for there, say, ah, this Judith Austin no just get shame. Wetin come concern Mercy Johnson? If you like, your voice be like wetin we no know, e no concern country people. Why you come decide to add this Mercy Johnson matter put for inside this very matter? My people, now remember a day ago when I carry this full long list wey Judith Austin, wey she come drop for internet, when she come dey praise our popular Nollywood actor Yul Edochie. Hey, hey, my people, she come dey praise am o, come dey call am all sorts of name. E no get any name wey no praise am, e no get any name wey no call this man. E come talk say before, e no sabi do anything for inside Nollywood entertainment, e no know anything at all. Na Yul Edochie come dey direct am, na Yul Edochie come dey put am through. Na there a lot of people come dey talk say that means wetin this our popular Nollywood actress talk, Uche Obodo, for the past 6 years, say two of them don dey run this whole thing, na im be say na true. If Yul Edochie don dey teach you all these things behind, and e come still carry you enter inside, e come still go teach you the other one for inside. From there, pikin come still enter. Hey, hey, my people, no be small thing o. Na there a lot of people come dey talk say, this one na the outcome of the result wey come finally come surface the internet, because wetin dem no want make papa hear before, or wetin dem no want settle for papa parlour before, na inside social media and everything worldwide, na the people come dey try dey chuku chuku mouth put all those kind of thing. My people, na see how this Judith Austin come take drag Mercy Johnson come put for inside this matter. Judith Austin come talk say na so her voice, na so she dey act like Mercy Johnson too, na so she dey do this one, because she still let us know for this full list say na Yul Edochie dey teach her everything, na Yul Edochie dey put her through, na im dey direct her, all those kind of things. But a lot of country people, dem no wan hear her at all at all. I don first still carry the update still come, because right now Mercy Johnson name don dey drag legelege, dey join this Judith Austin matter for internet for some hours now. My people, no be small thing o. Make una just settle down, make una read this very write up well, and una go see the reason why this Judith Austin, wetin come make her come tag Mercy Johnson put for inside this very matter, because few days ago when Mercy Johnson celebrated her birthday, as Mercy Johnson come dey celebrate her birthday inside that last month, August 28, na there this Judith Austin come come out o with her busy body, come still celebrate this Mercy Johnson. From there, lot of people come dey put eye for ground say e be like say she don dey use style dey dance dey go Mercy Johnson side, and she come still later still delete delete that post wey she post for her Instagram. A lot of people come dey wonder say, ah ah, abi she dey dream when she first post that very write up, all those kind of things. Na there people come still dey drag Judith Austin say, ah ah, na you post person wey you take celebrate person. At the end of the day, you come still go delete am. Ah, na wa o, my people, na im make people don dey drag Judith Austin legelege again. Anyway, my country people, make una help me like and share this video. Follow us on this page for more entertainment news, Lizzy Gist TV blog. And I go see una again for my next update. Bye, guys. Bye bye.